Buɔyɛ ŋa kɛ tham mɛ cɛ jɔc then bɛ delete dɔŋ bɛ la wun nɛ mɛ ci tham mɛ cɛ jɔc buɔyɛ ŋa kɛ tham mɛ ci tham cɛ jɔc cɛ la ya good job now. Thank you. Ji̱ ram mɛ ci tham wun. Thank you so much. Thank you, thank you. Ko mɛ cɛ ti tham mɛ ci tham jɔc that mean jek video no that mean video ca jak no. Ko mɛ jɔc tham la gua. Ŋän te bi jany ko nɛy ti nyin ŋuan, la go̱r kɛ näk wun nɛ ba liŋ ni mi lɛ rɔɔdɛ. Dhɔr kä Africa ti wä bandɔlä dak kä Africa. Kä bandɔlä dak kä guath ti ɔ kiɛn te nathin ɛ kɔn ji̱ America kɛn Australia. Tanɛ kɛ network ɛ kɔn nɛy ti kɔ la gɔw kä wä diri video diri guic kɛ liŋ wän ɔ cɛ thuɔk. Lakin kä Africa, Kenya, Uganda, Sudan, Ethiopia, guiy na kɛ bandɔlä. So it is very hard sometimes mi bunɛ nɛ kä ba video ba guic kɛn ca la guic kɛ kɛn kɛɛliw ca la tim kɛ kɛn kɛɛliw on video kɛ wun nɛ kä bandɔlä kiɛn kui̱ kɛ kui̱ ji̱ raan bandɔlä ba yɔ̱r kɛ gaat kɛ duey na kɛ kɛ. So banɛ kɛ pälä kä bä. Then ka kɔ ŋa̱c mi dan duŋ bandɔlä wala bɛ jɛ kuay lɛ pay ŋa̱c ca explain kä ŋɛ gɔaa. Ɛn wä duŋ bandɔlä bɛ jɛ kä na. Kɛn ta̱a̱ mɛ ci na thilɛ kä thi wä ti tëë na duŋ bandɔlä bɛ jɛ. Ɛmɛn ɛn Jubɛ bɛ duŋ bandɔlä thin. Let us go to the point. Kä Eastern Jikäny, cɛ ni riɛn ya guath ni kun yal ti a thin nuɔrɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Kä Eastern Jikäny, yes, cɛ tekɛ mi ci tuɔɔ kä wun nɛ dhɔr in cɔal Ulaŋ, ci kum cɛ wä rɛydɛ, nɛ kɔn cuɔr alɛy, kɛ nɛ Bɔrɔn Bol, kɛ nɛ Garus Mai, kɛ nɛ wur mi cɔal Lambuth, nɛ tɔ group diɛn cɛ wä rɛy Ulaŋ. Kärɛ yiëth kɛ naath, ana ci car mɛr ni jɛn cɛ yiëth kɛ naath, kärɛ yiëth kɛ naath kä Ulaŋ, rɛy Ulaŋ thil ram mi cɛ yiëth kɛ jɛ, thil ram mi ci mayɔr, ca kɛ gueny, cikɛ kuc peacefully. Banɛ kulɛ ruac thin ni walɛ, ɛn wun nɛ kä explanation, nyɛ than ar kɔn bia news ti kɔn news ni walɛ bia kɔ cuɔ̱ŋ kä news mi bandɔlä kɔ ci cuɔ̱ŋ kä news. Nɔnɔ, ɛ kui̱ Ulaŋ. Ci ji̱ kumɛ cɛ wä rɛc, ji̱ ja̱a̱nɛ, cɔal ji̱ kumɛ kɛ na, but ji̱ ja̱a̱nɛ cɛ wä rɛc, kɛnɛ nuɔrɛ kiɛn ti kɔn ca rɔ jakä ja̱a̱ŋ, ci ji̱ ja̱a̱nɛ cɛ cop rɛc. Bä kulɛ ruac kä explanation ni walɛ. Kä Eastern, kä South West, ala Western, South of Upper Nile, dhɔl wä kɛ gɔw, dhɔl ka ko̱r, ca gua̱th lɛ ni kapä kɛn, kä tɛ mäc ti a jiɛ kɛn bä, mäc ti di̱t, gɔw kɛn te ti pany, ca rɔ jiɛ mäc ti di̱t, kä Western Bank, cikɛ wä gɔaa dhɔl kɔn te kä Western Bank la ŋuanä, ti te kä Western Bank, cikɛ wä gɔaa, wä kɛ gɔw, ci duɔth ni gua̱th ti nyin ti kɛ gua̱th tuanä. Kui̱ kɔn ko̱r ci dal a wä thin wup kɛl ba wä käp kɛl Makal, but ŋotdɛ ɛn Makal bɛ pɛn. Believe me, trust me, Makal bɛ pɛn. Makal bɛ pɛn. Thilɛ mɛ bɛ ithin, Makal bɛ pɛn. Anytime bia lek ni wä ci Makal pɛn. Dhɔl ka ko̱r, ba rial kä kɛn kä Western Bank. Ko mi cɛ li̱r in ko̱r bä kä East to West, cɛ luni wä garɛ East nɛ nɛ kä cɛ kä dä. No. Ji̱ Nasir ka thin, ji̱ Nasir ka cuŋä guäthdiɛn, cuŋä kɛ ciönikiɛn, bal na guiy ni ma bir lɛ nyɔk kɛ pal lɔ ba, ko wi̱ny muɔ̱n ɛmɛ, te di pany news kä kɔn cɛ la 100% cɛ thil. A lat ni jɛ, nɛnɛ cɛ tuɔ bal lɛ guiy ni ŋuut diɛn ɛmi. Kɔn bal lɛ guiy ni gaat, ni dhɔl Nasir, tëë kɔn ni ca ko̱r tɛɛr kɛn. Banɛ lɛ guiy ni kɛ kɛn juɔmɛ, ma ba lat kɛn ɔ, kɛ ma ba luc kɛn ɔ, ma kumɛ, kɔn kumɛ jɛn bɛ wä Nasir. Ma ba nyɔk gueny, ŋuanɛ Nasir, ba Nasir, ba päl jɛ. And then banɛ lɛ guic. So ko ca dee wee banɛ nɛ ɣä, dhɔl Nasir, ma ka lar kɛn ko ka ruac kɛ. Muɔyɛ cäkä, jɛ wä bi raan cäkä bi wee a ruac kɔn ɛ ŋun ɔ. Ka kɛ ruac kɔn dhɔl kɛ Nasir. Ɛn walɛ mɛ kɛnɛ thiaŋ ka ruac kɛ kɛ. Ko jiɛk ɛ wä bä na cɛ ŋä yier mɛ a ruac ral a bot cɛ ruac kɛ raan. Thil ram cɛ ruac jɛ kɛ dhɔl Nasir. Ɛn wä nɛnɛ kɛn a ba käth kuany. Bikɛ wä nhiam. Biɛ lar kɛn dhɔl Nasir kä bɛ jɔɔc kɛ lat in tëëkɛ. Garɛ Parŋak kɛ ruac kɛ kɛ, yes, garɛ South Bank kɛ ruac kɛ gɔw kɛ. Kä ca ko̱r mi gɔaa ya tɛɛr kɛn. But tɛkɛ gua̱th ci ŋot. Gua̱thkiɛn cä bi la̱r yiëë kɛn ɛ guäth ŋa̱diɛn. Cäŋ ca lar ɛ kɛn kɛ video but cä dee ruac thi̱n but bä lan ɣöö wä kɛ gɔw nɛy ti kɔn te kä South West Bank wä kɛ gɔw. Cɛ mi cɛ jiök ko̱r nan cɛ ko̱r ji̱ Pangak kärɔɔdiɛn ko̱r nan te kä te wä ni mi matdä kɛ nuɔrä diaal. Nuɔrä kɔn diaal ka thi̱n cɛ ko̱r ji̱ Pangak kärɔɔdiɛn cɛ mi dee kap wi̱cdiɛn ji̱ Pangak cäŋ ba kɛn bil ŋuan kɛn kɛ wä nɛnɛ mi nan tekɛ nhiam ko̱r kɛ mi nan ci ko̱r cɛ area diɛn cɛ jɛc lakin ko̱r matdä na diaal. Ko̱r inan ɛ duun nuɔrä. Ɛ duun nuɔrä kɛ ɛ duun nuɔrä cɛ duun ram kɛl. Ko̱r inan kɛ ko̱r mɛ ci kɔn jɛ cɛ bi la ko̱r ram kɛl bi ram kɛl a ka wi̱i̱dɛ ko̱r mɛ ɛ duun dä ŋän kärɔadɛ. Ko̱r mɛ ko̱r an kɔn diaal. Ɛ jɛ ɛn dee lar nɔnɔ. Rɛwdɛ diɔ̱k yɛn kui̱ Bentiu tekɛ mobilization gar lɛrä. Tekɛ lek lek gar lɛrä. Bɛ tekɛ news ti gɔw ti bi jɔɔy pel lɛrä mɔmɔ. Lɛrä mɔ bi news ti gɔw bikɛ jɔɔy thin as soon kä White Army diɛn. As soon banɛ kɛ liŋ ɛn dhɔɔl lɛrä ɛn wunɛ ni tëë ca lo̱k kɛn. Mänä dhɔɔl bulä banɛ jɛ liŋ bä tëë ca lo̱k kɛn. Mänä dhɔɔl leenä banɛ jɛ liŋ tëë mi ca lo̱k kɛn. Mänä dhɔɔl Jikäny. Mänä dhɔɔl Dak, mänä dhɔɔl kɔn diaal. Bia liŋ ɛn wunɛ ni tëë mi ca lo̱k kɛn kui̱ Bentiu. Kui̱ Bentiu kärɛ niɛn ɛ na ci ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ Bentiu cɛ niɛn. Bentiu kärɛ niɛn. Ɛ nɛ jɛn ɣöö tɛkɛ ci na diaal li̱w kɛ cäŋ kɛl kä ci na diaal wä ko̱r cäŋ kɛl. Kä ca dhol a bap kɛ cäŋ kɛl cäŋ ca bi banɛ yɔr mac kɛ cäŋ kɛl bä. Dee tɛ guamɛ dee mac yɔr kä dee mac dee kuɛ̈ɛ̈. Kä dee tɛ guamɛ dee mac yɔr kä dee mac dee dit. So a jɛn ta̱a̱ dee mac ɛn ko̱r. So ko̱r bala tiamɛ ji̱ kui̱mɛ kä bi te kui̱mi. Ɛnɔnɔ tɛkɛ kɔn cuɔnɛ diɛɛr thi̱n. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rɛ jaa thi̱n guiyɛ kɔn tɛ cäŋ nan bi mi nɛn puɔ̱nydu cäŋ bi lɛ ba ben puɔ̱ny kɛ cäŋ bi lɛ ba puɔl puɔ̱nydu. Ca na dee mɛr bel mɛ dee ga dee kɛ bel. Yɛn ɛ karɛ mɛ lɛl, yɛn ɛ karɛ mɛ lɛl no. Jek bɛl bɛl cɛ jiɔni mi dan kɔn cuɔrɛ bɛl. Cäŋ nɛn du Nasir bä mi wa ruac thi̱n wala bä ruac thi̱n kɛ detail ti ŋa̱cä. But cɛ bɛl. Cɛ wä bɛl ni kɛ kɛn ni thimɔ ca lɛl kɛn. No, cɛ nyɛn lap duŋ kuala Nasir duŋ Wulaŋ. Cɛ wä dee kɛ bɛl ni ji̱ Wulaŋ thimɔ ca lɛl kɛn. No, ɛ ta̱a̱ dee ko̱r. Cakɛ dee bɛl kɛn thimɔ ca lɛl kɛn. Ɛn ta̱a̱ dee ko̱r. Ko̱r, ko̱r. Ci raan dee mɛr bɛl ji̱n ŋa̱a̱m ɛ kiri mɛ lɛl, lakin lala di jɛ kɛ example. Kä news kä Jubɛ, ɛn Jubɛ, guandit mal puɔ̱nydɛ jathin, thilɛ news ti gɔw ti cä jiɛ lɔŋ kä Jubɛ, adɛn Jubɛ ŋun ɛn ta̱a̱dɛ bɛjɛ. Ŋut ɛ ta̱a̱dɛ bɛjɛ kɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te kä Jubɛ. Ŋut ɛn Jubɛ bɛjɛ. Ŋut ɛ cɛ wäkɛ gɔaa ɛn Jubɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ mi nan la wee kɛ jɛn ɛ wäl ɛn Jubɛ. So Jubɛ ŋut ɛ bɛjɛ kɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋut kɛ ja̱ŋ te kɛ duɔlɛ kiɛn. Ŋut ɛ ŋuɛn wä nak kɛ kɛl kɛl. Ŋut ɛ tɛ thi̱n. Ba diɔk lɛ jiɛ canä, ba rɛw lɛ jiɛ canä, ba kɛl lɛ jiɛ canä nɔ. Ŋut ɛ nɔnɔ tɛ thi̱n kä Jubɛ. A kä news kɔn gua̱thni kɔn da̱ŋ ŋuan te cä lar yɛ tɔ. Kä Maiwut, kui̱ minɛ kä Maiwut. Garɛ Maiwut ca rɔ̱ diɛ rol a gɔaa kɛ ŋuanɛ lap dee in bo̱r ca rol kä Maiwut. Kui̱ minɛ kä Maiwut la kui̱ Gaja, Gaja dee dee ca rol a gɔaa. Cikɛ kuɛr, cikɛ kuɛr a kur mi gɔaa kä ŋut ɛ wäkɛ. Ŋotdɛ liɛp kɛ rɔɔdiɛn ɛ Gaja, ŋotdɛ ci Jak Kiir cɛ lo̱, Jak Kiir cɛ ŋɛ̈ny. Cɛ wee ci gaat ma jiö ci bi li̱w kɛ rɔɔdiɛn. Ci Jak Kiir cɛ ŋɛ̈ny, cɛ wee ci gaat ma jiö cikɛ bi li̱w kɛ rɔɔdiɛn. So nɔnɔ jathin, ɛ Maiwut kɛnɛ Luŋ Cuk kɛ Pagak, banɛ kɛ liŋ soon. Yan te rum thin, walɛ mɛ cɛ mɛ tɔt cɛ liŋ, gɔaa, jɛn tukä duɔ̱ɔ̱r, cɛ gɔaa, ca duniɛn ca tuɔk kɛn. Kä duɔ̱ɔ̱r la tuɔɔk kɛ ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk, tɔŋ mi wee rɛy Gaja i̱, thank you, lɔŋ Gaja cɛ lar cukɔrɔ mi di̱i̱t kɛ ɣöö cia riɛt a cia liŋ kä cia riɛt Nuɔ̱ɔ̱ri cia liŋ kɛ ɣöö ɛ yɛn cuɔ̱ŋ kɛl kä cuɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn Gaja. Ɛ yɛn cuɔ̱ŋ kɛl kä cuɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cia te raar rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn dhɔr tɛkɛ cam jiɛc. Kɔn ta̱a̱ kɛ cam jiɛc ni kɛ Pangak, tɛkɛ cam jiɛc rɛy Lɔkä, tɛkɛ cam jiɛc kɛ Bentiu, tɛkɛ cam jiɛc kɛ Jikäny. Kä di kä Gajiok, kä tɛkɛ cam jiɛc kɛ Gaja. Thil gua̱a̱m thil cam jiɛc. Ca dee wen nɛ, mi ka ko̱ tɛɛr Gaja cäŋ dan nyo. Te ram kɛ gua̱a̱dɛ mi bi ben ko̱n kurɛ bi lɛ kuɛɛr kɛ jɛ Jak Kiir di panyɛ. Bɛ bomba bumɛ. Ba jiɛ jɛn wur jäŋ bä bumɛ. Jak Kiir mi wee bɛ raar bä, ba jiɛ kɛn bumɛ. Jɛn ɛ jiö cäŋ dan nɛ Gaja, thilɛ riɛ ŋa̱c kɛ bikɛ ben. Ŋa̱c jɛ wä bikɛ kuɛɛr, ŋa̱c jɛ bikɛ ben ɛ Ŋa̱jaak. Ŋa̱c jɛ bikɛ te thi̱n ko̱r ɛmɛ. So thil ram mi bi te jɔ̱ɔ̱r thi̱n kä kɔn. Ɛ cäŋ ji̱n ti ni̱n ba ko̱r ɛmɛ ciɛ duunä bɛ cop ɛ ja̱ŋ. Cä thuɔ̱k kɛ news kɔn nɔnɔ. Cɛ la news kä east to west and to west to south. Lɔw ka thi̱n, ka nyuurä, liɛp kɛ mɔ ba gua̱a̱ bi kuɛɛr kä mɔ ba bi lɛn te thi̱n bä. Ka wäär ka thi̱n bä. Gua̱a̱ bi kuɛɛr kä bi lɛn jɔɔy. Kɛ wä nɛnɛ, cakɛ dee kuɔ yɛn kuɛɛr gua̱a̱ nan bi kuɛɛr kä mi guɛy kɛ kɛn. Ba nɛnɛ kɛn bikɛ lɛn kuɛɛr bä. Cakɛ bi disappoint bä wee na ŋunä ŋu tekɛ jɔɔn in kɔla bor kɛ na ŋunä ŋu ci kui̱rɔ. Yɛ kɛ na ŋunä mi cɛ ben kä ji̱ walɛ mɛ wä kui̱ri bi kuɛɛr. Kui̱ri kɛ lɔ ju kɛ liw. Kɛ mɛ ben kä ji̱ walɛ mɛ cɛ iŋa. Kui̱ri kɛ lɔ cu liw nɔ bi ŋurä jɔlɛ kɛ ben. La kui̱ri kɛ lɔ ju kɛ liw. Bi kuɛɛr kɛ lɔ ju kɛ liw. Bi ɛ tɛɛr gua̱a̱du has a ji̱n. Ba ikulɛ bä jiɛ thin ɛ gaat muɔɔr. Kɛ bi tha̱a̱ŋ na bikɛ kulɛ bä gɔw. Ɛ kɛ news kɔn tɔŋ ɛ wakä Duŋ Ulaŋ. Duŋ Ulaŋ yɛn nuɔrä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Very seriously, I'm serious in this one, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mɛ bɛ larɛ cä kuɛth ni naath. But bɛ lar ab example mɛ ca lat. Kä cä kuɛth ni yɛn nuɔrä, cuɔrɛ jɛ bi naŋ yɛn nuɔrä, cɛ yɛ kuɛth. Cuɔr bi yɛn nuɔrä cɛ yɛ kuɛth. Ko tha̱a̱ŋ na ni walɛ la wa naŋ kɛn ca na kuɛth. Ɛ ji̱ media. Cɛn cuɔr bi cɛ yɛ kuɛth. But example mɛ ca lar. Mëë dan ca lar ɛ wut cɔal Makuei Lueth. Cɛ lar nɛn ɛ nuɔr. Cärɛ kɛ jiök. Jiök la Kiir Mayardit, Kiir Mayardit. Cɛ la nuɔr cärɛ kɛ jiök. Jiök ila yɔdi. Bi riŋ bi wiee, wo, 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 bi wiee. Ni walɛ mi wee, wo, yadɛ mi wi kuɔn kuiŋ piny bɛ ben bɛ juɔlɛ bɛ tɛl. Go̱rɛ kuɛn kä ji̱. Cɛ wee jɛn ta̱a̱ nuɔrɛ. Salva Kiir nɔ. Cɛ wee nuɔr la yɔɔd, cɛ jiök la yɔɔdi, jiök la yɔɔdi. Bi riŋ, wo, wo, bi riŋ kɛ wiee ciɛ ci ŋɛɛny. Mi wiee mu kuɔn kuiŋ ni an walɛ bɛ juɔlɛ tɛl. La wee cɛ nä nan ci nä ɣi̱i̱c cɛ cɛ par wiee. Bɛ juɔlɛ tɛl nɛnɛ. Jɛn a ta̱a̱ nuɔrɛ nɔ. Kiir Mayardit nɔ. Ci Kuɔl Manyaŋ cɛ lar nɛ nuɔr. Cɛ rɛ kɛ dɛl. Dɛl nani mɔ bow. Mi la bɔf kɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ. Mi la bɔf kɛ. Ɛ tu dɛl. Bɛ bɔf lo̱o̱ jɛ, lo̱o̱ jɛ bɛ ŋɔaŋ ni walɛ bɛ ŋɔaŋ ni ci piny cuɔl. Kɛ cɛ tëëdi bɛ ŋɔaŋ bɛ cuɔ̱ŋ bɛ ŋɔaŋ. Ba ka yɛ ɛn tu dɛl mɔ. Bɛ tu dɛl mɔ, bɛ dɛl mɔ bɛ kan. Bɛ wä cuɔ̱ŋ ni walɛ bɛ cui̱ bɛ give up. Cɛ wä jɛn ta̱a̱ nuɔrɛ. La lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r ba duɔ̱ɔ̱r ɛn ba kä bɔ ba bɔ män cikɛ give up. Mi kɔ la nɛn ɔ wodi. Ɛ wo banɛ give up kä duɔ̱ɔ̱r. Ca kɔn ku guic inɔnɔ na la wo canɛ kɛ rɔ mi la bɔf kɛ. Bɛ wo luɛŋ cäŋ wɛ luɛŋ na yi cie cäŋ kuny. Jɛn ta̱a̱n tëë kɔn. Kɛ wo nɛnɛ banɛ bɛ luɛŋ kɛ duŋ yonä. A ci naar jɔl kɛ yiëël. Kä ji̱ Ulaŋ. Kä mi ŋa̱c kɛ jɛ mi dan ji̱ Ulaŋ. Kɛ cɛ bam ni ji̱ Ulaŋ diaal. Dan ni kɔn ca kɔ kɛ yio̱w, cuarɛ bä ni cikɛ ji̱ Ulaŋ diaal. Puɔ̱ny kɛ ni ti kɔn tekɛ Ulaŋ ti kɔn ca ko̱r lo̱o̱k kɛn. Mi ca guic kɛn nɛnɛ ni dan bikɛ la ni ti bi ji̱ kumɛ. Kä dee rɛ ku mar kumɛ na math. Ci nuɔ̱t dee la wen nɛnɛ kɔn takɔ gaat marä kɔ. Ti diɛw kɔ ciɛ ji̱ Nasir kan tekɛ gɛlgɛl. Ɛ bi ji̱ Ulaŋ bikɛ ba duɔl cɛp kɛ ba kulɛ luanɛ kɛ thi̱n. Ɛ ji̱ ɛ garɛ nɔ mëë guɛc kɛ garɛ Nasir. Ko cä ruac kɛ kɛ mëë guɛc garɛ Nasir. Kɛn guɛc kɛ ni wä mi garɛ kuɛɛr dee garɛ luath thin kɛn. Dee mi ci garɛ tiam dee kulɛ luath thin kɛn guɛc kɛn jɛ. Ka guɛc kɛn garɛ Nasir wä ko̱r dun yɛn kä rɔ̱t yɛn. Ka guɛc kɛn nɔnɔ. Ca guɛc ni wä ko̱r ɛmɛ ɛ dunan kɔn diaal. Kɔn gaat mɛ jiö. Lakin yɛn ji̱ Nasir mi dan mɛ yɛn ji̱ Ulaŋ mɛ ŋä yɛn, sorry ji̱ Nasir. Yɛn ji̱ Ulaŋ mi dan mɛ ŋä yɛn kɛ ŋuanɛ Ulaŋ. Kɔ ruacɛ kɛ ŋuanɛ Ulaŋ. Cikɛ ji̱ Ulaŋ diaal ti kɔn te raar kɛ ji̱ Ulaŋ ti kɔn. Ruacɛ kɛ ji̱ Ulaŋ ti kɔn ti ci surrender. Mɛ ŋä yɛn ɛ bia surrender. Cia gaat muɔrä kun cia kɛ dee jak bikɛ te kɛ hope. Kä ɣöö ɛ kɔn ɛ bakɔ ɛ gaat marä kɔ mɛ tekɛ wä nɔmɔ ca nɛ bi pal raan ɛ kɛn. Cikɛ bi cuuc. Cikɛ bi cuuc ni walɛ. So kɛn mi ca lo̱o̱k kɛn, ca lo̱o̱k kɛn. Bikɛ cuɔ̱ŋ lam nɛy ti a duɔl lo̱o̱k kɛn. Cikɛ bi cuɔ̱ŋ lam nɛy ti bi give up. Cikɛ bi cuɔ̱ŋ lam nɛy ti bi give up. Give up cɛ gɔaa. Ciɛ ga wäär mëë ca lo̱o̱k kɛn bi wä ko̱o̱r. Cikɛ duɔl kɛ kumɛ, cikɛ la ji̱ kumɛ. Cakɛ dee bɛl a walɛ ji̱ Pangak. Ɛ cäŋ ci ja̱ŋ lɛ wä cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p biɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ca tha̱a̱ŋ a ya ba̱ny jɔw wä ni mi ji̱ Pangak. Ku ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ga wä dɔ̱ŋ Dee dirɛ dee kumɛ pal cuŋ ko ca naŋ ɛ kumɛ wɛnɛ mi. So cu lat kɔ wi̱c jɛn kuɛn kui̱ kɛlɛ kɛn ca wi̱c jɛn mɛkɛ jɛn kul bä thiek kɛ thar Makal. Kɛ ca ŋa̱cɛ kɛn ci nɛy bi wi̱c a bi lɛ kuɛn kɛ bi ga wäär ben. Ca la lap kɛn ca naŋ lap kɛn kä rɔ̱diɛn nak. Ca wä thilɛ wä nɛ ɣä ba lɛ wä bi ga wäär ben ga wäär kɛn la kɛn ci pan ŋa̱t te kɛl ɔ. Cɛrɛ nɛ kɛn ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ Ulaŋ kɛnɛ ji̱ Nasir. Ka naŋ ɛnɔ garä ci garä ku naŋ ni ɣöö kalas ɛ kɔn ɛ ŋa wäär mi cik lan i̱ ben kɔn ba wä ci garä wä lap kɛn. Kɛ nɛ kiɛn ca lɛ mäni kiɛ la jiɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn ci lɛ berɛc tɛk a wäär bä te ko̱r bä ɛn ko̱r mɛ tɛk a wäär te kɛl kɛ lak bä ti ca lo̱o̱k kɛn. Ciɛ wä lak kärɔ̱diɛn tɛk a wäär te kɛl kɛ lak bä nɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ci nɛy te kɔn ca nhɔk kɛn ci ku jiɛn wä ko̱r ci nɛy te ca lo̱o̱k kɛn ti ci bi ca te kɛl kɛ kumɛ ci duɔth kɛl kɛ kumɛ. Cakɛ dee bɛl. Mi muc na disappoint kä gaat manɛ kɔn ti kɔn ci jiɛn kä Ulaŋ. Ɛ wunɛ nɛ kɛn mi ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛn wunɛ nɛ ɣä duɔɔr. Ɛ bikɛ surrender dee lɛp ni kɛ jäl ci na dee yiëth cikɛ dee yiëth kɛ kumɛ. Dee lɛp ni kɛ jäl. Nɛ diɔk nɛ ŋuan kɛ nɛ ti kuɔrɛ ya nä ni kurar ya nä cak dee lɛ nä dee lɛp ni kɛ ben dee kɛ wä nyuur dee kɛ dee kui̱ ni kɛ ji̱ Nasir bikɛ yiëth kɛ dee in te kä Ulaŋ. But kar lɛ wä nɔ. Nɔnɔ cɛ rɔ dui̱r kä kɔn go̱rɛ wä kɔn mi ci duɔr mi ci guic ci bi la jona cɛ bi lat. Duɔr mi ci guic ci bi lat. Cu dee muɔr mɛt nɛ ba lɛr kɛɛl la jona canɛ bi lat ŋän cɛ bi te thi̱n. Bi raan jona ŋän cɛ rɔ ɣer thi̱n bi raan mɛ bɛ wi̱c cɛ kɛ lo̱k kä rɔ adɛ wä ŋum bɛ lɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Bi raan bɛ wi̱cɛ bɛ cɛ kɛ lo̱ŋ bɛ lɛl. Ko cɛ ŋa̱c jɛn kärɔadɛ. Bɛ ŋa̱c mi nyinyɛ kɛ naath bɛ nyieny kɛ da̱a̱ lap jɛn. So dee ji̱ Nasir dee nak ni initiatively ɛn ɛ kɛn ji̱ Nasir kärɔadiɛn ɛn ti bi nyieny kɛ kumɛ ca dee wä ta̱a̱ gaat mara ti bakɔ luäk kɛn. So ɛnɔnɔ jɛn wian tɔt in bɛl yɛ min bɛl ji̱ Ulaŋ tɔt ti kɔn in ca rɔ mɔ in thiap cikɛ ji̱ Ulaŋ diaal bä. Ji̱ Ulaŋ ti kɔn tɔt ti kɔn ca rɔ in thiap ɛ jɛn in bɛl kɛ nɔnɔ. Ca bɛl i̱ yɛn ji̱ Ulaŋ diaal ɣɔn bɛ wä ca ji̱ Ulaŋ diaal bɛl no bɛl nɛy ti kɔn ca rɔ in thiap ti ca kumɛ pal bɛrɛc. La dhɔl ti kɔn ca rɔ mɔ in thiap ti ca kumɛ pal bɛrɛc ɛ kɛn ɛ kɛn kɔn in bɛl. So cuɔrɛ but ɣel bia mɛ naŋ i̱ ca kɔ bia bi kɔn ji̱ Ulaŋ diaal no bɛl nɛy ti kɔn ti ca kumɛ pal bɛrɛc. Kumɛ bɛrɛ yɛ di. Bia gaŋ tha̱a̱ŋ ni ŋuan bi gaŋ ba kueth kɛn ni walɛ ba rɔ muc kɛ show ni ba kueth kɛn. Ca gak kɛ yɛn bia kueth ni walɛ. Bia gak kɛ ŋä. Bia ti jiɛ ba wä ci dɛŋ ɛ cɛ duɔ lat is fine ma wä jɛ kɛ wä cɛ rɛ kueŋ kä media kɛ wä ba kueth bä kɛ lat. Mi jiɛ mi nɛn bɛ lat bä rɛ cɛ rɛ kueŋ kä media already. Ji̱ ram mi go̱o̱r bi wä ruac ni walɛ mɔ please lɛp ni show du bia kueth. Ji̱ ram mi wi̱i̱ ram mi jiɛ kueth ŋä please show jɛ kä ŋä kɛ wä. I know ni wä ba kueth cɛ rɛ kueŋ kä wä ba kueth. Min ci tuɔɔc jɛ nin. Ko la gɔaa na ba thuɔɔk ba ilat biaŋ jiɔni walɛ go̱r evidence nɛ kɛ noni evidence nɛ kɛ. No cɛ go̱r kɛ evidence nɛ kɛ ti ŋa̱c cɛ wä ci tuɔɔk. Cɛ go̱r wä biŋ jiɔni noni evidence nɛ kɛ noni receipt nɛ kɛ noni mɛ no. Cɛ gɔaa. Yio̱w ti $7 million. Ca kɛ ka̱m wur in cɔalɛ ɛ Lam Both kɛnɛ Gatwec Mai. $7 million. Ca kɛ ka̱m Gatwec Mai kɛnɛ wur in cɔalɛ ɛ Lam Both. Ci Lam Both cɛ ciek ɛ jakä Canada, ciek ɛn te pany jɛn ɛ kä Canada, ci Lam Both. Lap nya gua̱ndi̱t ni Garbac ni nyuɔ̱ɔ̱n. Jɛn ɛ kä Canada te di pany cɛ ben Canada. Bɛ bi guic kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p nan dee jiök ni Western world kɛ ŋa̱n ti kua kɛ ŋa̱n kä Canada kɛ kɛ Western world ti dee luäŋ kɛ ɣöö dee shut up kɛ dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɔ. A jɛn lätdä nya nyuɔ̱ɔ̱n jɛn lätdä nɔnɔ kä Canada. Jɛn lätdä dɛ go̱o̱rä jɛ ɣöö kɛ ji̱ media kɔ ca wä ji̱ media kɛnɛ ji̱ Western world dee ba kɛ bɛ lap raan security bɛ bi secure ni bɛ bi guic ni wädhɛ min dee luäŋ ɛ kumɛ kɛ lɛnɛ. Kä ɣöö dee nɛy tɔ̱ dee kä kɔk di ji̱ ciɛ kɔn ji̱ media dee kɔ kɔk di kä dee nuɔ̱ɔ̱rä dee kä shut down di. A jɛn in bee kɛ jɛ Canada. So lakin mission dɛ nya nyuɔn ca kɔ ŋa̱c. Ɛ te ni ji̱n kä Canada, especially ŋän dɛŋ cɛ mission jɛn kuala nɛ mission du mɛ nya nyuɔn. Nya nyuɔn mission du ca kɔ ŋa̱c nya Garɛ Bany. Ɛ ŋän lɛ ni mission du. Ti kɛ cuɔ̱ŋ di ka jɔw cɛ kɛ ci dee ka jɔw ŋa̱c jɛ. But cɛ bi wä kä ji̱n rɛ pany ŋut guam bi ben ŋä kä ji̱. I will go after you one day, but not now. So jɛn dee la̱r ji̱ nɔnɔ. Nya nyuɔn cɛ ben jɛn ɛ wänä mɔ. Yio̱w ti 7 million ca kɛ ja̱. Ca ka̱m kɛ ca kɛ da̱a̱k kɛn kɛ päk kɛ South Sudan. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ti kɔn ca päk kɛ yio̱w buny ni kɛ ca päk kɛn kɛ dollar. Ca kɛ no̱o̱ŋ kɛ rɛy lɔkä. Ca kɛ nööŋ kɛ Riek Gai Kok. Ci Riek Gai Kok cɛ kɛ facilitate mɛn ci kɛ cop kä Ulaŋ. Yio̱w ti ci cop kä Ulaŋ. Yio̱w tɔ cikɛ cop kä Ulaŋ. Ɛ kɛn yio̱w tëë kɔn tëë da̱k kɛ ko̱r ɛ kɛn. Ɛ kɛn yio̱w ti kɔn da̱k kɛ ŋuanɛ ɛ kɛn. Ɛ kɛn yio̱w ti kɔn da̱k kɛ naath ɛ kɛn. So ɛn nɔnɔ bia guic cärɛ kɛ ma lat ni jɛ. Ɛ tɛkɛ nɛy ti muɔcnɛ kɛ riɛ now. Yio̱w tekɛ thi̱n nɔnɔ ɛn te dee pa̱ny wä ɛn ci wee kɛ kɛ. Ko kɛn kɛ ji̱ amni ca rɔ dee ca kuany ni ji̱ amni ni kä kɛn nɛy ti kɔn te ji̱ Ulaŋ. Kɛn rɛy nath ɛn te dee mɛ. Kɛn rɛy nath. Ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kɛ rɛy nath ɛ wänɔ kɛ rɛy nath rɛydun. Ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ci wä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn te thi̱n ɛnɔ. Kɛ hotel ciɛ Nyakiɛɛr. Hotel ciɛ Nyakiɛɛr jakɛ yio̱w kä thi̱n. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba ŋuɛ̈nä ba kä block kä border. Ŋuɛ̈n ti kɔn ti dee jiɛn dee ben kä border dee ben ko̱r ca kä block dup. Ca nɛy ti kɔn ti lua̱ŋ kɛ ɣöö te kä border ca kä lua̱ŋ kɛ ko̱nä. Buny ti kɔn te kä border la buny ti ca̱r kɔn ti te nuɔrä ca kä lua̱ŋ kɛ ko̱nä kɛn ko̱ kɛ naath kɛn te di pany. Cɛ message mɔ cɛ jiɛ kä nɛy ti ca kɔ. Cɛ jiɛ kä nɛy ti ca kɔ. So cikɛ ruac kɛ ŋä kɔn thuɔɔk puc ca kɔ moc kɛ yio̱w. But lä nɛy kä ɣöö dee nɛy nuɔrä lua̱ kɛ dhɔl. Ɛ ca yɔ̱rä kä raan ni kɛ border wuni. So ca kä luäŋ kɛ ko̱nä ɛ gaat Nyakiɛɛr kä jiök kɛ gaat border. Mi wä ko̱r wä tuɔɔk wä, ayanä cakɛ bi nöŋ bi kä ca ayan ti wä buny ko kä ca kac kac ayanä naŋ kɛ buny. Gua̱a̱ naŋ kɛ ayanä kɔ thi̱n ŋäcnɛ yɛ. Gua̱a̱ naŋ kɛ ayanä thi̱n ŋäcnɛ cakɔ dee la̱r yɛ. Ma yɛn ayanä wä kɛ buny ka yɛn ɛ. Mi cɛ la nɔ cap ti kɔn in put ti wä kɛ kɛm nɔ ɔkɛ. Derɛ luäŋ kɛ ga̱a̱ mi bia border run bia ga̱a̱. But yɛn gaat Nyakiɛɛr ayanä kɔ ci nɛɛkɛ naŋ rol buny nɛ. Nɛ jɛ mi lar yɛn nɔ. Ayanä kɔ ti kɔn ti bar kɛ ko̱r ŋäcnɛ gua̱a̱ wä kɛ thi̱n ŋäcnɛ gua̱a̱ naŋ kɛ thi̱n. Tɔɔkɛ wal tuet kɛ kɛ nɛ wun tɔɔkɛ wal tuet kɛ kɛ. Cuɔrɛ bun nɛ nɛ dɔŋ, ɛ kɔn ɛ border run mi wiaa jɛ wä gäm border mi wiaa na wä ko̱o̱k thi̱n ko̱o̱k kum ci yio̱w ti ŋuan cɛ kɛ jɛ kä border jɛ nɛ wä Bol Mel. Ca wä lo̱ Abi Abi, but ca yio̱w ci wä Gambɛlɛ kä gaat Nyakiɛɛr kɛ piny. Ci lo̱l kɛn däman kɛ group nä kiɛn kɔn in caŋ kɛ nä hotel yɛn. So cikɛ lät kɛ wä nɛ nɛ ruac kɛ kɛ wä border dee gä. Cäŋ gä jɛ border gaat maar. Bia gä kä nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn dee wä wuni nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in dee ti dee pɔt lap cap. Ama go̱r yɛn gaat Nyakiɛɛr bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱r bɛ lät kɔɔrun. Cakɔ bi path thi̱n ko ŋän bä ben after you guys, but ŋuɔ̱tdɛ ka yɛn ɛ go̱r bä ben after you yɛn gaat Nyakiɛɛr. Ŋuɔ̱tdɛ bä ben kɔɔrun lakin ka käth ka yɛn ɛ kuany. Ŋuɔ̱tdɛ tɛk la̱t ni nyin ko̱o̱r. Cieŋ nan cɛ bä ben kɔɔrun rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ya, I believe nɛ hotel wun cäŋ täth nɛ Kuoth nɛ ji̱thɛ. Diɛw jɛ nɛ ni ɛn tëë ca täth nɛ palace ni tëë kɔn ca täth ɛ Rome. Ci ŋot guäthdiɛn gaat Nyakiɛɛr. Nɛ palace ni tëë kɔn ca täth ɛ Rome kɛ dap. Ci ŋot guath nɛ kiɛn. Ci dee kulɛ hotel mɛ ti kä Gambɛlɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Tëë ca täth kɛ dap palace ni. Cikɛ te thi̱n ma cäŋ walɛ mɛ gaat Nyakiɛɛr. Camɛ yio̱kun thil ram gak kɛ yɛ. So ɛ jɛ ɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ hotel ɛmɔ. Wä yio̱w kɛ jɛ kä jɛn hotel nan in thɔr na kä Eastern Nuer wänɛ mɔ. And then kɛ yio̱w ti kɔn in bä yio̱w ti ci ben kɛ rɛy lɔkä. Kuɛ mɔ kakä nɛnɛ kɛ lɔkä ka käp nä kɛ kɛ mem te yio̱w bä kɛ cikɛ ben kɛ rɛy lɔkä ko thi guamä dee ben kɛ nɛ kɛ rol buny nä. Yio̱w cikɛ ben kɛ rɛy lɔkä. So jɛn guanan dee la̱r yɛn nɔnɔ yio̱w tɔ̱ kɛ yio̱w ti kɔn in ca ko̱r dhɔr in cɔal lɛ Ulaŋ ca ŋa̱r ŋa̱r kɛn. So but cuɔnɛ kɛ bap ci kɛn ciɛ läŋ diaal kä ci kɛn ji̱ Ulaŋ diaal. Cuɔnɛ kɛ bap bä kɛn ji̱ Ulaŋ diaal ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la̱t kɛ mɔ kam support nɔ. Ɛ group in nan in tekɛ yio̱w, group in jiäk nan tekɛ yio̱w kä ji̱ Ulaŋ, group in go̱o̱r nɔ ɣöö bi gaat Ulaŋ bɛ kɛ nä, group in go̱o̱r nɔ ɣöö bɛ mun Ulaŋ ba kɔa. Ɛn te dee pa̱ny mun Ulaŋ cɛ rɛ mi ca kɔa kɛ 7 million. Mun dee Ulaŋ puɔ̱nydɛ cɛ rɛ mi ca kɔa kɛ 7 million ca ko̱ ja̱a̱ŋ. Ko̱ ja̱a̱ŋ a jɛn di ja̱a̱ŋ a jɛn a gua̱a̱ bä nyuur thi̱n bi ji̱ kɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ŋ. Cäŋ nɛ Nasir mi wa pal wä kɛ Nasir dhɔl kɛ Nasir. Ɛn pen an kɛ lip ruac kɛ thok ja̱a̱ŋ. Ɛ mi ca lar kɛn ja̱a̱ŋ nɔ kɛn thi̱n video na kiɛn. Ɛ kɛn a gua̱a̱ ba käp ɔ bi ji̱ kɛ ruac kɛ nɛy kɛ thok ja̱a̱ŋ. Thil ram bi ruac kɛ nɛy kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. So kä dhɔr a ba käp ɔ kuakɛ kɛ nyin ku. Ji̱n ja̱ŋ ɛmɔ. So nɔnɔ bɛ ku te decision gaat Nasir. Cu gaat Ulaŋ cɛ thuɔ̱k decision yɛn kɔn cu ruac kɛ du Ulaŋ, du Ulaŋ cɛ thuɔ̱k. Cɛ mɛ go̱r ban ruac thi̱n. Du Ulaŋ cɛ thuɔ̱k cɛ go̱r ban ruac thi̱n kɔn ja̱ŋ cɛ cop rɛy rɔ cɛ te pa̱ny te tet. Cɛ cop rɛy cɔ rɔ di cɛ rɔ go̱l jɛn a go̱r rɔ nɛ te den te di pa̱ny. So cɛ mɛ ban ruac thi̱n. Ɛn ɣöö nɛnɛ ŋum ba no̱o̱n thi̱n, ŋum ba lat thi̱n, cɛ la dhɔr yɛn Wulaŋ. Ca naŋ ja̱a̱ŋ ɛn te di. Kɔn cuɔrɛ focus kä Wulaŋ. Min bä lar yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cuɔrɛ focus kä Wulaŋ mi wi̱i̱ bä rak kä social media. Cu kueth bi ji̱ Wulaŋ bi kueth bi fär kueth lɔɔr kɛn diaal. Ci kɛn diaal. Na diaal, cikɛ la jiäk kä na diaal, cikɛ la gɔw kɛn diaal. Cäŋ nɛ Pan Gak ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n, cɛ gɔaa kɛɛliw. Tɛkɛ Marɔ thi̱n, tɛkɛ nɛy ti mi̱eth, kä nɛɛrɛ i̱ Nathir, tɛkɛ nɛy ti mi̱eth, tɛkɛ Cam Jiɛc, kä nɛɛrɛ i̱ Gaajaak, tɛkɛ mi̱eth, cɛ mi pay gaat Nyaköl la tɛkɛ mi̱eth, kä tɛkɛ Cam Jiɛc. So ɛn ɛ dhɔr, kä kɔn diaal ɛmɔ ni Binti wunɔ. Tɛkɛ mi̱eth, kä tɛkɛ Cam Jiɛc, kɛ ti kɔn guɛc kɛn jiɛckiɛn. Kɔn cuɔnɛ dämanɛ kɔn ɛ wä kɛ la bapnɛ, ɛ ciɛ nyäŋu kɛn diaal nɔ, cɛ gɔaa. Cuɔnɛ kɛ la bapnɛ, lakin dhɔr kɔ ba bap kä dhɔr ciɛ kɔn mi wä ji̱ Pan Gak te pany bia dee kɔn naŋ ji̱ Pan, lakin ŋäcnɛ Pan Gak te nɛy ti gɔw. A cäŋ te nɛy ji̱ Pan Gak ti la̱t kɛ ji̱ dee ŋa̱c bä Pan Gak te nɛy ti gɔw bä. Ciɛ mi cikɛ bä wä kuɛɛr. Cä bi lat nɛ tarik kä wä mi wä kuɛɛr kɛ ji̱ Pan Gak gä ŋu nɔ. Ɛ bä jiön yɛn nɛ, yes, ciɛ news ti gɔw, a thuɔɔk puc, jiɛkɛ, ɛn wä nɛ ca dhɔr in cua lɛ Wulaŋ, ca naŋ ja̱a̱ŋ, ca ko̱ ja̱a̱ŋ. Kuakɛ ni jɛ, cuɔrɛ but Wulaŋ nɛnɛ, ɛ naŋ kɛ ni jɛ, kɛ miskiɛn ni kɔn rɛydɛ, kɛn kɔn ca ŋäc dhɔr ya kɔa. Ca kɔa lam bo̱o̱th kɛnɛ wur cɔal ɛ Garoth Mac. Ca ŋäc ni jɛ naath nɔnɔ. Lakin dhɔr ca kɔa kɛ 7 million already. Dhɔr ciɛ wun nɛnɛ ka̱p kɛ ni jɛ, ka̱p jɛ kɛ ko̱r. Kä dhɔr ciɛ wun nɛnɛ wä ni mi cɔal ɛ kumɛ thi̱n. Dhɔr ca ko̱r ni ɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ run yɛn ji̱ Wulaŋ bia luk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ next 10 years, 15 years, bia luk kɛ ja̱a̱ŋ. Mi wiaa bi ru go̱rɛ Wulaŋ bia nyɔk kɛ lo̱c jɔw. Ba jiɔ ja̱a̱ŋ Wulaŋ ɛmɛ ci nɛ kɔ. Kɛ bikɛ tekɛ warɛgaknikiɛn ya thany kɛɛl kɛ garä kä Jubɛ. Wulaŋ ca kɔɔk kɛn. Bia kuɛɛr kɛ cäŋ kɛl. And let me tell you honestly. Bia guic cär ni lat mi cärɛ kɛ mɔŋ, cärɛ kɛ jok, Wulaŋ ram nan ca dee mär kɔ, Wulaŋ ci mun ca dee mär kɔ, lakin Wulaŋ ca kɔa. Wulaŋ in next 10 years, bia nɛn dhor ja̱a̱n thi̱n, kä bia nɛn Wulaŋ business ja̱a̱n län kɛn, kä bia nɛn Wulaŋ män mun de cäŋ ɛ ja̱a̱th kɛ ɣöö yɛl mi wa jiɛ, bi ɛ rɔn ja̱a̱ŋ. Ɛn mɔ ba jiɛ kä Wulaŋ ɔ, bi ɛ rɔn ja̱a̱ŋ. Mi wa bi ruacɛ, ba jiɔ te 7 million te kɔn ɛ ca ka̱m jiɛ. Ci nɛ kɛ ka̱m wur yal ɛ Garoth Mac, kɛnɛ wur in cɔal ɛ Lamboth. $7 million. Ɛ kɛn kɔn kuakɛ ni Wulaŋ. Wulaŋ ca kɔa ɛ garɛ. To be honest, cuɔn jɛ naŋ Wulaŋ ka̱p kɛ ni jɛ. Wulaŋ ca käm ni ɛ ko̱r nɔ. Cɛ wä ko̱r cɛ. Lakin muathini Wulaŋ ca liŋ ɛ kɛn. Muathini Wulaŋ guɛc kɛn ɛ wä nɛnɛ kɛn nɛnɛ ɛ ja̱ŋ ma ben ni jɛn ko̱r nɔ. Dhɔr ca kɔa ni jɛ. Ɛmɛnɛ Nathir kan ca kɔa ɛ kɛn. Lakin ko ci garɛ Nathir bum, kakɛ na kam yio̱w Nathir. Mi wa ka Nathir joc, bakɛ nyɔk kam yio̱w Nathir. Ɛ ɣöö ca Nathir ci ja̱ŋ wä thi̱n. Ɛn te di pany ɛn ɛ gua̱a̱ mɛnɛ Pan Gak. Ba kɔa bä, ba yio̱w kam ji̱ Pan Gak ti kɔn go̱r kɛ mi̱eth. Mɛ rɛy lɔkä ca kɔa. Ɛ rɛy lɔkä mi nan ca kɔa. Ɛ rɛy Pan Gak ca kɔa. Ca ko̱ dhɔr in cɔal Amarat. Mëë wä Bol Mel duɔl de, mëë ku Bol Mel, kɔaŋ garɛl mɛ jiök wurɛ gat ji̱n lueen ɛ kun ji̱ Nathir. Kɛ ku dhɔr ca kɔa. Dhɔr ca ko̱ Amarat. 7 million di ca kam Garoth ti, kɛn ca kam wur in cɔal Dirɛ Mɛti. Ɛ ko̱ ni jɛn kɔakɛ ni piny. Ca kɔk ni naath ti ji̱ Wulaŋ kɔakɛ ni piny. Kɔakɛ ni piny. Ca naŋ ni ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ ni nyieny kɛ ji̱ Nathir, nyieny kɛ ji̱ Wulaŋ. Ca go̱r ni naath ɛ kɛn. Guɔ̱c kɛ na kɔ bi na jiɛn. Piny ca kɔ already, ca kɔ am piny. Business nɛ kɛ ti kɛn ma ti kɔn ba kuany thi̱n ma daapdɛ ma rɛc kɛ ma ŋutdɛ kɛn diaal bakɛ naŋ ja̱a̱ŋ. Bi ja̱a̱ŋ bakɛ ko̱ Amarat. Ɛmɛni pi̱t ti kɔn ti thi̱n mɛni ŋu ba kɔ a ja̱a̱ŋ ba ko̱ Amarat. Thil raan mɔ raan Wulaŋ mɔ bi ri nyɔ, thil raan mɔ raan Wulaŋ bi ri nyɔ ruac ni ta̱a̱ dhɔrä kä Wulaŋ. Ci ri mɔ ri nyɔ ruac dhɔra Wulaŋ. Ca lar kɛ nyaŋ lɛ biɛn gua̱a̱ banɛ jiɔ dhɔran. Ɛn te di mɛ pal ni jɛ duk Wulaŋ cɛ thuɔ. Cɛ kɔn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r rio̱kiɛn, pal ni jɛ duk Wulaŋ gaat Wulaŋ, ca Wulaŋ ca kɔakɛ. Banɛ kul wee ŋa kuɔ̱ŋ gaat, banɛ cɔl gaat Wulaŋ kɛ wä nɛnɛ. A ram inan i̱ ciɛ kɔa, a jɛ Lamboth, kɛnɛ wur in cɔal a Garoth Mac. Mi ca bi lat ikɛ baŋ mi kueth yɔn a bi na bu dɛn tɔ̱ŋ lat i̱ mi ciɛ kɛn nɔmɔ, kɛn thuɔɔk ti kuën i̱ yɛ ti. Ɛ run bia kɛ lo̱, bia wä lat kɛ dɛn tɔ̱ŋ ti ci gua̱thkiɛn, kä run bikɛ wä jɔɔy. Ɛn ɣöö Wulaŋ ca kɔa kɛnɛ Nathir ca kɛ kɔa, ɛmɛnɛ ɛ Mac Wut, ɛmɛnɛ ɛ ni cɔl Lo̱ŋ Cuk ɛ ɣöö ca kɛ kɔa. Bia ɛ nɛn cä kɛ waŋdun bia kulɛ wä dɛn tɔ̱aŋ ni ɛ ko̱ lar mi dan ca ku lar dɛn tɔ̱aŋ wal kä cɛ bi lap gua̱a̱dɛ. Bia ga̱a̱n te di pany, yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Bia ga̱a̱, ɛn ɣöö pinydun ca kɔa. Ba yɛ juuc thi̱n mi wiaa jiɛn thi̱n piny ba käp ɛ kɛn kalath jiɛn in go̱r kɛnɛ. Ca go̱r ni yɛ go̱r kɛnɛ piny. Bia ga̱a̱n te di pany, ɛmɛnɛ Pan Gak ca kɔa. Ɛ run kɛnɛ muɔl bia rɛ Pan Gak ba kɔa dɛ cäŋ tekɛ ni nyuur thi̱n ji̱ ba di lal Pan Gak ɛn kɔa kɛ mɛ ba kɔa ni nhiamdiɛn. Ji̱ Pan Gak mɛ ka nyin kiɛn ba kɔa ni nhiamdiɛn Pan Gak. The same thing lɔw te pä ca lɔw rɛy lɔw kä ca kɔa. Jɛ ni kualɛ käm ni Gaa ni Riek Gai Kok kualɛ käm ni jɛ. Min cɔal ɛ ɣöö bɛ la governor kɛ ɣöö ɛn rɛy lɔkä ca kɔa. Cuɔtdɛ jɛ guic cärɛ ŋa̱r. Yɛn bia guic cärɛ kɛ mɔŋ, cärɛ kɛ ŋa̱r, cärɛ ruac ni ŋän kɛ media lɔrä ɛ ruac, lakin lan ni yɛ thuɔ̱k kɛ sir lan yɛ. Yio̱o̱t ca kɔa. Yio̱o̱t ca kɔa. Liɛŋɛ jɛ yɛn nɛy kɔn tiakä yio̱o̱t. Yio̱o̱t ca kɔa. Tëëkɛ oil mi tekä yio̱o̱t, mi tekä yio̱o̱t. La bɛ cɔalɛ Bir 5, la bɛ Zone 5. Ca kɔa, ca kɔa South Africa. Ɛn yio̱o̱t puɔ̱nydɛ. Ɛn yio̱o̱t nɛnɛ, ca kɔa South Africa, ama kuɛ lueth. Ca thany, ca oil nan te dhɔr nan in cɔalɛ Ker. Ca thany ama kuɛ lueth kɛnɛ South Africa. Liɛŋɛ kɛ gɔl lar yɛ ti kɛ information ni. Bia kɛ yɛ rum bia luny thin. Kamɛ ni yɛ information ni kä bäkɛ nyɔk lär yɛ every day, bäkɛ lär yɛ bia kɛ liŋ. Yio̱o̱t ca kɔa. Ca ko̱n nɛy ti kɔn in cɔal ɛ South, ti kɔn in cɔal derɛ. Ti cɔal ji̱ South Africa. Bentiu, ca kɔa. Ca kam Amarat, but Amarat cɛ kam nɛy ti kɔn in cɔal ɛ Janjaweed. Lap nɛy ti kɔn la cɔal nɛy kɔn ji̱ diɛɛr, lap ji̱ cɔal ɛ di, Dam Sɛriɛ. Ɔ bi Dam Sɛriɛ bi base bɛ te wän mɔ duel wal Dam Sɛriɛ, ca la̱t ɛ kui̱ Bentiu wä mɔ. So, ti diaal tɔ kɛ ti ca la̱t. Kualɛ go̱r duɔ̱ɔ̱m ba wi̱i̱ nɛ muathin, Nuäärä ba wi̱i̱ kɛ ko̱r, ko̱r Nuäär, ca bi jiɔ jiɛɛr lɔɔr tɛɛ luaadɛ. Ba wi̱i̱ kɛ ko̱r bärä kulɛ bar bɛ riŋ rol buny ni kɛ ba mɔ yio̱w tɔt ba jiɔ yio̱w ti naŋ kɛ wä rol buny ni. Cɛ bi luny jɔw. Ko̱r bar ran cɛ mi ci ji̱ Wulaŋ jiɛn kɛ cɛ, cikɛ bi luny jɔw ji̱ Wulaŋ diaal. Ɛn bar ran ca rɔ bar jɛ mi cikɛ wä, cikɛ bi luny jɔw kɛn diaal. So jɛn dee lar yɛ ɛn wä nɛnɛ mundan kɔn Nuɔrä kɛɛliw ca kɔa. Ciɛ ko̱r mi tɛm ni jɛ lɔr ɛ wä yɛn cia piöw ciɛ run kɛnɛ muɔlɛ piöw ciɛ gankun cia yɛ ŋäc la guic ran mi ca mɛn tädi. Ci ran guic ni ɣöö run kɛnɛ muɔlä ɛ mun ɛmɛ ɛ very important. Mun ɛmɛ, mun ɛmɛ, mɛ cɔal mun ɛ. Leny ɛŋä kɛ leny ɛ ji̱. Ko jɛn i̱ bi gatdu cieŋ thi̱n kɛ gat gatdu, kɛ gat gatdu, kɛ gat gatdu, jɛn kualɛ ti thi̱n ɛ mun nan. Mun leny ɛ yio̱w wunɛ. Mun leny ɛ puɔ̱nydu ji̱ raan. Mun leny ɛ mi jami. 7 million. Ɛ kɛn ca kɔn ɛ Wulaŋ. Ɛ jɛn ɔ ko ca na jɔ yɛn ɛ wuɔc rɔɔdun. Ɛ kɛn nath, ɛ kɛn nath wur mi cɔal ɛ Gatwec Many ni yɛn ɛ wuɔc rɔ. Ca mɔ yio̱w, ca kɛ jɔ wuɔc rɔɔdun. Thilɛ mɛ di raan jiök kä Wulaŋ ɛ jiɛc ni kɛ jɛ mɛ bi Wulaŋ päl, mɛ bi ben ni ja̱a̱ŋ thi̱n. That mean dhɔr ciɛ kɔa. So min kual lär yɛ secret ɛmɔ ɛ wä yɛn Nuɔrä secret mi a bi kui̱n bia gaak ram lär yɛ secret mi cɛ la duɔ gaat ni jɛn ɛ ben bia gaak. Bia buri nɛnɛ dɛŋ lat ɛ jɛn nɔ ɛ kɛ wä jɔl nan yɛ thok dhɔr ca kɔa. 7 million ɛ tɔ kɛ kɛn ti kɔn ca kɔn dhɔr ɛ Lam Both kɛnɛ wur in cɔal ɛ Gatwec Many. Lakin ti kɔn ca kam kumɛ South Sudan, ɛ wä bi ja̱a̱ŋ kul ti thi̱n lɛn ba ti kɔn ti thi̱n ba kuɔm piny nɛ nan piny nɛ ŋot ti thi̱n yan ɛ gɔɔ thi̱n piny Wulaŋ nan. Tɛkɛ daap, tɛkɛ gas, tɛkɛ ŋut, tɛ di ŋuɔ̱t ti ka̱n tɛt ɛn piny Wulaŋ inan. Kɛnɛ Nasir, tɛ di ŋuɔ̱t ti ka̱n tɛt thi̱n. Go̱r tɔ ba kɛ bɛ tɛt. Kɛ tɛt, kɛ tɛt Amarat. Ba yio̱wkiɛn, ba ka̱m kumɛ kiɛn, kɛ kumɛ kiɛn kɛ thi yio̱w. Ci ɣöö yɛl cɛ lät ɛ gɔaa. So ca piny Nasir ca ti kɔn te thi̱n ya ŋa̱c. Kɛnɛ rɛy Pangak, kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ca ti kɔn te thi̱n ya ŋa̱c, kɛ rɛy Lɔkä, ca kɛ kɔa. Män Lɔw, män Lɔw, män ruac te pa̱ny yɛn Lɔw. Ɛ ɣöö tekɛ wi̱i̱ peny mɛ a kɔa ca ŋäc ɛ kɛn. Lɔ guɛc kɛn ni nhial ɛ kɛn guɛc kɛn ni ɣöö ɣiey ɛ ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r ɛmɛ tëë kɔn ɛ, ɛŋu mɛ dee kumɛ nööŋ mɛ dee na jɔ jayɛ. Mɛ dee na tuk kɛ jɛ mɔ luŋ kä na kɛ ji̱ wec. That mean ca kɔan dhɔr. So min dee lar yɛ ɛmäni yɛ Lɔw te tia tɔ̱ɔ̱c te guic yɛ ni ɣöö takɔ munda kä Lɔw, mun Lɔw inan, mun Lɔw inan thim dee mɛ ben thin mɛn rɔɔdun. Yɛ Lɔw pua̱nykun mi tian ni̱n wala mun Lɔw inan. Cɛ dee thil cɛ dee mi tuɔɔk dee kɔak kɔ bi tha̱a̱ŋ kun wen na walɛ. Mun Lɔw kä mi nan ca dee kɔak mɛr ni rɔɔdun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔak ji̱ ti̱n i̱ cuŋä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔak ji̱ ti̱n i̱ cuŋä. Polo ba i̱ wä kɔak ci niɛn kɔak ji̱ ti̱n i̱ cuŋä. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Min ba la̱r yɛ kɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔak ji̱ ti̱n i̱ cuŋä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Dhɔru mi gɔaa kɔak ji̱. Ɛn ɣöö ca kɔa bia bɛ jiɛ bia kulɛ bɛ liŋ after 5 to 6 years mi ta̱n ruacɛ. Ɛn ɣöö dhɔr ca boy ca rak ca rial kä ɛn dhɔr cɛ la dhɔr ja̱a̱n ɛ business mi bä däŋ raw laŋ ba jiɛ Wulaŋ ji̱ raw laŋ nikä. Ba jiɛ Wulaŋ kɛ kɔn. Ba jiɛ Wulaŋ jak ɔ kɔ. Dhɔr cɔal Alaska. Dhɔr cɔal Alaska. La liɛŋ mɔ cɔal Alaska yɛn wä liɛŋ ŋä gɔaa. Yɛn wä ti kɔn tiak kä Africa kä tiak kä Australia ŋä gɔaa. Kä kɔ dhɔr mɔ cɔal Alaska. Ca kɔ. Kuakɛ jɛ kä Russia dhɔr mɔ ca kɔ ma ji̱kɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ca kɔ America ma ji̱kɛ. Ɛn Alaska. State ca bä jakä state cɔal jɛ Alaska ni ruac kɔnɛ. Alaska mɔ state mɛ mɔ Russia mëë dan. Mëë ci Russia kɔa cɛ kɔa kɛ agreement mä ji̱kɛ. Cɛ kɛ kɔa mä ji̱kɛ. Ni ti thi̱n kä Alaska gui̱i̱r a di ran ku cärɛ kɛ Russian ba ruac jɛ kɛ thuk li̱th ni cɛ la America mɛ. Ko ca kɔa ca kɔa dhɔr mä ni ji̱kɛ. Ɛ Russia. Te di pany bia wut rɛy yey wala yaki cɛ dee mi tuɔɔ munda mi nan ca kɔa mundun. Liɛŋ ŋa gɔaa mi cia bum thin bia tɛɛrɛ gɔaa mun inan ca kɔa mundun. Ɛ mani yɛn Gaja wala bia wut la yey Gaja nan Gaja da mi nan wurɛ wurɛ dhɔra mi nan kɔn Gaja ca dee kɔa mɛn ɔdun Gaja kiɛɛr mi dee dhɔrun. Yɛn Gaja Gaja nya kiɛɛr kɛnɛ mithdɛ ɛn dhɔrun yɛn Gaja liɛŋɛ jɛ gɔaa. Lo̱l nya kiɛɛrä kɛnɛ mithdɛ ɛn dhɔrun yɛn Gaja. Bia ŋäc dhɔr ka̱a̱c kɔa dhɔr ca kɔa kɛ piny a warɛganä kɛ diaal thany. Bia ŋäc ni ka̱a̱c kɔa te ti pany. Ëë kɔn nyi mac wut ca dhɔr a dee kɔa kɛ kɔn ji̱ luŋ cuk bɛ nɛn Gaja nya kiɛɛr a ruac lɔr kɛ lɛp without no action. Dhɔr ca kɔa. Amäni yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ɛ nyuun a wala kɔn ji̱ yio̱t dhɔr ni yio̱t nan dhɔrun ni yio̱t ba ruac nyɔk kɔn ji̱ within five ruac nɛkɛ from now, from now kuën jiɛ from now yɛn gat rɛ yio̱t yɛn gat rɛ Pa̱a̱n Gak kɛ yio̱t ruac nɛ from now ɛn cɛ muc kɛ 2 years bia bä ruac kɛ ŋä. Yɛn gat rɛ yio̱t liɛŋ ɔ bia bä ruac kɛ ŋä. Bia ŋä jiök dɛŋ mëë ci lar cɛ la thuɔ. Dhɔrun nan in cua lɛ dirɛ min cua lɛ ker ca kɔa ca kam South Africa. Ama kuɛ lueth a jɛ ni kua no̱r yɛ ga̱a̱y mi nan ni jɛ wɛ kɛl ni kɛ rɛ ga̱a̱y nɛnɛ. Contract ni tha̱a̱ jɛ ma kuɛ lueth nɛnɛ. Ɛn in cua lɛ ɛn in cua lɛ dirɛ ɛn in cua lɛ ɛ ker kɛnɛ yio̱t. Ca kɛ kɔa. One day kɛ te kuɔth bä te tëëk banɛ ruac bä yɛ bä jiö mɛ lar yɛ mëëdan mëë kuay lɛ jiö mëëdan. Ɛn nɛ dhɔrä ca kɔa ta̱a̱ kɛ evidence ni mɛ ruac ɛmɛ. Nɛ cä ciöt ran no̱o̱ŋɛ wiaa go̱rɛ jɛ bia jɛ tɛ contract mi a thany ɛ ji̱ South Africa kɛ ma kuɛ luɛth kɛɛl. Mëëdan contract thany ɛ wur in cɔal ɛ Bol Mel. Cɛ Bol Mel bɛ woc thi̱n ɛ ma kuɛ luɛth contract la̱t ɛ jɛ contract yio̱t. Cɛ Bol Mel bɛ woc thi̱n cɛ Bol Mel jiö thany nɛ contract ɛmɛ tekɛ amaradɛ contract Nasir kɛnɛ dhɔr in cɔal ɛ Ulaŋ naŋ ni jɛ. Kɛ amäni mac wut naŋ ni contract a Eastern Nuer ɛmɛ naŋ contract ɛmɛ tieŋä kä yio̱o̱dɛ kuɛ pal kɛ kɔn ji̱ Buɔɔr kɛ thiek kɛ Buɔɔr ca kam Buɔɔr contract ɛmɛ ca naŋ gat rɔ Buɔɔr. Contract ɛmɛ tekɛ yɛ mɛ tekɛ Nasir kɛnɛ mac wut ɛmɛ wänɛ Ulaŋ. Ca kam Bol Mel ɛ contract Bol Mel mama ruac kɔnɛ. Bia kɛ lo̱o̱n te pany lar yɛ malumat ti kolan yɛ malumat tɔ secret bia kɛ lo̱o̱n te pany. Kɛ next 5 to 10 years bia bä ruac ŋä bia bä ruac mɛ a kɔla den tuaŋ mi dan bia luny ni kɛn lat dämɛ. After cia ku jiɛn cia ku la Nairobi ji̱th rol buny na bia ku luny jɔk kä ŋä. Ni raan bɛ gua̱l wa̱a̱dɛ kui̱c. Ni raan bɛ cien yɛn kui̱c. Example. Cik ni example mi gɔaa Jimmy. Example. Ɛ Gambɛlɛ mëëdan, Gambɛlɛ mëëdan ɛ rol ɛ Sudan mëëdan. Gambɛlɛ mëëdan ɛ Sudan. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Gambɛlɛ mëëdan ɛ Sudan. Ca kɛ exchange kɛnɛ Kɛsɛlɛ. Ɛ Bɔny. Ko Bɔny guic jɛ Gambɛlɛ. Piny dɛ gɔaa bɛ tekɛ oil. Ko ciemi tekɛ oil ɛ Gambɛlɛ. Ca kɛ exchange kɛnɛ dhɔr i̱ cɔalɛ Kɛsɛlɛ. Ca Kɛsɛlɛ ca naŋ ɛ Sudan ɛ Nimeri. Ca kɛ kɔa Nimeri. Ɛ a warɛga di thany Kɛsɛlɛ mi ci bä ri wi̱i̱ guic mɔnɛ kɛ la jiökni buny ɛ gua̱a̱mɛ a buny kɔn kuny thi̱n. A jɛn ɣöö Kɛsɛlɛ ɛ part of Ethiopia, made out of Eritrea. And then ca kɛ exchange kɛnɛ Gambɛlɛ. Ca Gambɛlɛ ca kam buny kɛ ɣöö gɔaa kä tɛkɛ piny mi gɔaa guic ɛ buny. Ca Kɛsɛlɛ ca naŋ jɛ lafnɛ. Mɛmɛ ruac kɔnɛ. Go̱o̱rä kä history biɛ jɛ. Exchange Gambɛlɛ. Gambɛlɛ min tiathin. Ɛn täädi mɛ ɛn dhɔrun ca kɔa ci raan thiee ŋu mi kɔakɛ kä ŋu mi kɔakɛ nɛ Nasir kä rɔadɛ kä mi kɔakɛ nɛ Wulaŋɔ kä mi kɔakɛ nɛ Maiwut mi kɔakɛ nɛ Nuɔrä kä Upper Nile ŋu. Ci ri di nan in jiɛc nɛ kä min jiɛc nɛ kä Pa̱a̱n Gak a bi ben nɛ kɛ Wulaŋ a bi ben nɛ kɛ Nasir ci ri di nan wä nɛnɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cual jɛ Zone 5 tɛkɛ oil kä tɛkɛ gas. Ɛ Nasir puɔ̱nydɛ ca jiɛ Nasir nan wä mäni Maiwut jɛ nɛn wɛ ben wɛ ben kä tɛkɛ dap. Liɛŋɛ gɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. Tɛkɛ gas. Tɛkɛ oil cual jɛ Zone 5. Ram mi ŋäc gɔ̱a̱r kä yɛ. Män rɛy lɔkä ɛ Zone 5. Ram mi ɛ jɛ wä kä Google. Google kä mɛ ji̱ gua̱th ti kɔn tekɛ oil kä South Sudan wä kukä Google ɛ Zone 5 tɛ wä ni kukä Google. Ji̱ Nuɔrä mɛ wër kä Google mɛ ŋäc ci map ni gɔaa Google Earth, Google Earth nan biɛ ciɛn wä Zone 5 tɛ wä ni bɛ nyuɔ̱ ji̱ Zone 5 tɛ mɛ ni kä Pangak. Ni kä Yio̱o̱dɛ bä ni kä Pangak kä nɛnɛ ɛ wä ni rɛy lɔkä nɛnɛ ɛ wä ni Nasir. Ji̱ ni wä ni Wudut. Ɛnɔnɔ ɛ Zone 5 tɛkɛ oil kä tɛkɛ gas. Ɛ jɛn ɛ kɔakɛ ni dhɔru nyi mandan min cieŋ thiec. Wänɛ mi te ni kɛn kɛ oil kä ruaadɛ. Ɛn pa̱nykiɛn in ja̱a̱ŋ ci ol dan te kä Maluth oil tin ca jiɛk kɛn oil yɛn cɛ wek kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛn ɛn ŋot ɛ ka̱n lɛp ɛn Zone 5 ka̱n lɛp. So yɛn ɛ ti kɔn gui yɛn ɛ ti latdä ti ci gua̱thkiɛn. Kɛ next 5 years mi wa kä lɛp ɛn tɔ diaal ɛ tɔ banɛ bɛ ruac. Banɛ bɛ ruac one day. Arua kua mac ni jɛ ka thop mac kɛ ni jɛ Arua mani cäŋ ɛ dan ni mëë ŋot na Arua ŋot ɛ South Sudan. Mac kɛ ni jɛ mëë ci South Sudan tekɛ independent. Arua ɛ South Sudan ka jɛ thop. Wɛ kä rɔadɛ kɛ ka coli wänɛ kɛn kɛ rɔdiɛn ka kɛ thop ŋot ɛ ni duundan. Mi ci ɣɔw tekɛ kum mi gɔaa ŋot Arua ŋot ɛ kɛ lɛndan. But ɛ wänɛ nɛ thok kum mi gɔaa. Cakɛ mac ma triangle thɔŋ mi kä Kinyɛ ŋa̱ckɛ jɛn ti diaal tɔ lakin lan ni yɛ mi mac lɛndan. Ca kɔa lɛndan kualɛ juɔc ni kɔn thi̱n jɛn imuɔc kiɛ yio̱w ca imuɔc 7 million. Yɛn ji̱ Ulaŋ 7 million ya ka̱m kä cakɛ jɛ wuɔc rɔɔdun. Ci naar kuc dee pa̱ny ci lɛn jɛ la lɛn ja̱a̱nä. Ca kɔa lɛn ruun ci bi bɛ wiee nɛ nɛ ŋän ɛ kuɛy mɛ jiɛc ŋä kä Ulaŋ. Ci lɛndu ciɛ kɔa. Ca bap rɛ yɛn ji̱ Ulaŋ diaal a di ji̱ Ulaŋ ti kɔn ca lɛn ca kɔa kɛn kɛn ŋäc kɛn ɣöö tha̱a̱ny kɛn ni jɛ lɔɔrä. Ɛ contract ɛn ɣöö lɛ ca kɔa ni jɛ dhɔr kɛ warɛga ti piny. Cäŋ ni America mi gur tha̱a̱ny ni warɛga la jɔl jɛ rier ni warɛga ci ku tha̱a̱ny ni cuŋ ɛ warɛga ni bi wee ɣee cɛ tha̱a̱ny mi tha̱a̱ny kɛ nath. James Ɣööth kɛnɛ wur in cɔal Lam Bo̱o̱th ni tha̱a̱ny kɛn ɛmɛ rɔŋ warɛga la jɔl jɛ kuën biɛ kulɛ tha̱a̱ny. Kä raan mi cɛ no̱ŋ ca̱p bä la jɔl jɛ guic ca̱p mɛ wä cum ni nɛɛnɛ kä mɔ. Ma dee wä nyieny kɛ naan kä Nathir komi cia guic yɛn wärä ma dee wä nyieny kɛ naan kä Nathir ɔ. Kä in Jubɛ tɛɛr thi̱n kä te ni thi̱n mi wa tɛɛr kä Nathir ɔ. A bi na wä nyieny kɛnɛ Wulaŋ ɔ luŋu. Mi ci rɔɔdu thiec. Kä min dee wä bo̱o̱ni Loŋ Cuk ɔ bi na rɔ kulɛ bar kä Loŋ Cuk kɛ Loŋ Cuk bɛ la pathi. Ba jiɛc ba kulɛ no̱o̱ŋ thi̱n bi ja̱a̱ŋ kulɛ ben thi̱n ba ti kɔn te thi̱n ba kɛ tɛr kɛ Loŋ Cuk kui̱ mi tɛkɛ da̱a̱p. Ɛ tɛmɛ wänä Maban. Kui̱ Loŋ Cuk mi nɛ wänä Maban ɛ tɛkɛ da̱a̱p. Ca buk kɛ bi na rɔ bar kɛ ba da̱a̱p na ba tɛr kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ resource. Ca ji̱ Loŋ Cuk ca kɛ bo̱ ca ma wut ca bäl kɛ Loŋ Cuk tɛkɛ da̱a̱p lar yɛ thuɔ̱k kɛ tɛk ti ŋuan ti kui̱ yɛn kɛ ti dɔ̱ŋ mi karɛ wä kä Google Earth cia kɛ dee ŋa̱c kɛ intelligent way kɛ security way cia kɛ dee ŋa̱c yɛn wärä. Ruacɛ yɛ walɛ mɛ ŋän wäär mä lar ni yɛn ti kɔn kua kɔn damage kä ca dee ŋäc. Ɛn tɛn ɛ pa̱ny kɛ ɣöö canɛ dhɔr mëë dan duk canɛ kulɛ käp ɛn dhɔr kɔn dee kulɛ kuën gaarɛ mëë tɛ̈r kɛ kɔn jɛn ɛn. Lakin mi te na ko̱r ci la ni ɣöö ŋa ɣöö ti lɛl no. La jiön a tɛn ɛ ko̱r lakin kualɛ kuën yɛ mistake in ca lɛl. Ɛ dämanɛ kɔn ti ɔkiɛn kɔn te kä Wulaŋ. Ɛn ɣöö Wulaŋ they lose it forever. Lanɛ thuɔ̱k banɛ ruac nyɔ. Wulaŋ they lose it for 7,000 forever. Banɛ ruac nyɔ thi̱n. Ko̱r ɛ Wulaŋ bi thia̱a̱ŋ ni ko̱r Nathir thi̱n. Jiɛn ɛ wä bikɛ nyɔk jiɛc thi̱n ja̱a̱ŋ ti kɔn bi thia̱a̱ŋ ni ko̱r Nathir thi̱n. Mark my word. Na Wulaŋ is gone. Lan ter kɔn kɔn Nuɔrä. Lan ter kɔn. Mɛ bia gaŋ yɛ na gak ɛ ŋä lakin lan ni yɛ thuɔ̱k. Ɛn Wulaŋ ɛ dhɔrä ɛ ciëndä ɛ dhɔr Nuɔrä. Cä dee nhɔn ni wä nɛnɛ ɛ bä ruac ɛ ji̱ Wulaŋ nɛnɛ ɛ jiäkɛ. No. Mɛ jiäkɛ ji̱ Wulaŋ mɛn ɛ ŋän jiäkɛ. Kokɛ Nuɔrä. Mä jiäk ɛn ji̱ Nathir mɛn ŋän jiäk kɛ Nuɔrä. Mä jiäk ji̱ Pangak mɛn ŋän jiäk kɛ kɛ Nuɔrä. Cɛ dee lat ni ɣöö ŋän ɛ gɔaa ɛ kä jiäk ji̱ Wulaŋ ɛ kac. Nɛ ji̱ ram mi wi̱c bi la den tɔŋ ɛ cɛ la den tɔŋ lo̱c ji̱ Wulaŋ thi ji̱ Wulaŋ nɔɔnɛ kɛ ji̱ Wulaŋ ko̱ duŋ cakɛ nhɔk cɛ dee ruac ciötdiɛn. Kä cakɛ dee juɔth dhɔrun ca kɔa. Cakɛ dee juɔth dhɔrun ca kɔa. Ka̱a̱c nɛn cuɔ ruac mi ci gɔ̱a̱r ka̱a̱c nɛn. Ŋäni ni walɛ bɛ wä nyɔk ciɛ bɛ block kɛ wä mi cɛ gɔ̱a̱r. Mi walɛ cuɔ ruac mi cɛ gɔ̱a̱r kuɛ jɛ col. Ɛ kac kayɛ jɛ ruac bɔ. Ɛ jiŋ civilian return nɛ yɛn ɔ. Ku lɛ return ni kä ca kɛ jiök wɛrɔ. Dee ku lɛ return wä ni kä. A jɛn dee lar yɛ ruac mɔ dhɔr cɛ thuɔ. Lakin ca yɛ dee mɛr jiön ni dhɔr banɛ jɛ ŋa luɔc thi̱n ko ɛn mi lar kɛ ko̱r ma bi bä thop ɛ ji̱n luɔc dee jɔw bumɛ. Cɛ kä Alaska mɔ tɔ̱ di pany ci America, ci Russia rɔ dee nyɔk jiɛn, rɔ dee nyɔk jiɛn ɛ go̱o̱r Alaska back. Kä cɛ kɔa. Lat ni yɛ thuɔk. Dhɔr in cɔal ɛ dhɔr mɔ ca kɔa ɔ mi cɔal ɛ Alaska mɔ cɛ la state ɛ 50 states kä United States. Ci dee mɛr jiɛn te di pany walɛ mɛ ɛ wa kɛ Russia jɛ yɛ a cäŋ ci gak kɛn America mɔ cɛ dee mɛr lo jɔw ɛ wa Alaska ɛ wa nyɔk claim ɛ Russia no. Alaska cɛ la America mɛ. The same thing Wulaŋ cɛ la dhɔr ja̱a̱ŋ ca kɔ ɛ ja̱a̱ŋ. Lanɛ thuɔk Wulaŋ ca kɔ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ 7 million. Wu banɛ loc thi̱n kɔ nuɔrɛ diaal go̱rɛ la̱t. Cɛ go̱rkɛ ruac, cɛ go̱rkɛ kuëël. Cɛ go̱rkɛ la̱t, cɛ go̱rkɛ kuëël, cɛ go̱rkɛ ruac car, cɛ go̱rkɛ wiɛɛl. Go̱rɛ ni car mi gɔaa ni Wulaŋ banɛ nyɔk jiɛ jɔw di 7 million ti ca naŋ ti. Kä kua cam ni yaŋ cam kɛn tɔ lakin kɔn ji̱ Wulaŋ tɔ ji̱ Wulaŋ banɛ wi̱c a nyɔk car ba jiɛ di bɛɛk Wulaŋ. Wulaŋ banɛ nyɔk jiɛ bɛɛk di jɛn banɛ car thi̱n. Ɛn Wulaŋ puɔ̱nydɛ banɛ jɛ nyɔk jiɛ bɛɛk di. A jɛ ni go̱r car kä kɔn diaal cɛ go̱r kɛ ruac kä cɛ go̱r kɛ wiɛɛ kä cɛ go̱r kɛ kuëël. Ji̱ ram bi wä kuëth ɔ kuëth ni ji̱n baŋ lɔrä. Go̱rɛ wä Wulaŋ wä banɛ jɛ nyɔk jiɛ go̱rɛ car mi gɔaa kä kɔn nuɔrä diaal mi gɔaa. Cɛ go̱r kɛ rual kä cɛ go̱r kɛ kuëël. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ loser. Think about how to get it back. Ci think ni ji̱n kɛ wä nɛnɛ. Ɛ bi kueth in dämuɔɔr kɛ bia ga̱a̱c yɛn dämuɔɔr kɛ bi dämuɔɔr lar jɔr. A cär ji̱n kɛ bia nyɔk kɛ jiäk di nan ci lose. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Wulaŋ canɛ lose ɛ puc. Go̱rɛ car mi gɔaa banɛ jɛ back or bɛ gone for good kä kɔn. Wulaŋ mɔ lɛn bɛ gone for good kä kɔn. But ciör naath ɣöö cɔalɛ kɛ ciɛ läŋ cɛ bi bath. Cɛ dee mɛr bath piny ɣöö ciɛ läŋ. Ɣöö ciɛ läŋ cɛ dee mɛr bath piny. Cɛ dee mɛr bath piny ɛ ɣöö ciöri ciɛ läŋ, ciɛ läŋ kɛ naath, ciɛ läŋ ɛ community. Cɛ dee mɛr bath piny ɛn ɣöö ciɛ läŋ, lakin lɛn ni Wulaŋ canɛ jɛ lose. Ciɛ läŋ kɛ naath kɛ thuk duël kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, thuk duël mi ŋa̱cnɛ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin lɛn ni cɔalɛ Wulaŋ canɛ jɛ lose. But ciɛ läŋ kanɛ kɛ lose. Ciɛ läŋ ti tɔ naath kanɛ kɛ lose. Na jɛ liɛŋ a gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ läŋ ti kɔn te naath kanɛ kɛ lose kɛ nɛ kɔn. But lɛn ni Wulaŋ canɛ jɛ lose. Lɛn ni Wulaŋ canɛ jɛ lose. But naath ti kɔn i̱ cɔal lɛ ciɛ läŋ kanɛ kɛ lose. But lɛn ni Wulaŋ canɛ jɛ lose. And this is my last message kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. A jɛn in an te kɔn diaal. Ɛ wä nɛnɛ go̱r nɛ wä banɛ car thi̱n. Ɛn wä Wulaŋ. Cuɔn jɛ bi lose for good. Go̱r ɛ car mi gɔaa kä kɔn. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä kɔn. Ɛn ɣöö Wulaŋ banɛ jiɛcdi. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa. Cɛ go̱o̱r kɛ kuëël, cɛ go̱o̱r kɛ gak, cɛ go̱o̱r kɛ lar jɔɔr, cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ɣöö bi lan ni ɣöö nɛnɛ bi kuëth ni ciɛ läŋ, kɛ bi kuëth ni jɛ thuk duël yɛn kɛn diaal thuk duël ciɛ läŋ nɔw. Go̱o̱rɛ ɣöö go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä kɔn, cɛ go̱o̱r ni kuëth ni. Nɛnɛ cɛ kuëth ni cɛ bäl. Nɛnɛ cɛ kuäth ni cɛ bäl lar yɛmɛ. Duŋ ciɛ lɛn Wulaŋ inan cɛ kuäth ni cɛ bäl. Ji̱n cu gak raan ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ raan Wulaŋ no. Ɛ wur ciɛ läŋ no. Ɛ cärä kɔn kä ɣöö ŋu ban lät. Kɛ kui̱ lɛn ni dan nan mac mi ca naŋ ja̱a̱ŋ. Lɛn nan ca kɔa. Ɛ tha̱a̱ŋ dämanä kɔn kɛ 7 million. Go̱o̱r ɔ banɛ ca̱r thi̱n banɛ jɛ jiäätdi. Jɛn dee lar yɛn ɔ, bia te mal, yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bä wä lät, sad news ɣöö dhɔr ca kɔa. Ŋän ci di̱t ni ɣöö dhɔr lo̱o̱ ni ɣöö nɛnɛ. Ɛmɛnɛ rɛy lɔkä ca kɔa. Cuɔrɛ but ɛ Wulaŋ kärɔadɛ. Mä dhor ya kɔa, mänɛ Pangak ca kɔa. Dhor Nuɔrɛ ca kɛ kɔa. Ɛn ni jiäk kɛ lɔ jɛ ɣöö canɛ jɛ kul nɛn ɣöö dhɔran kɔa kɛ ni jɛ. Ɛ ɣöö ca kɔn go̱o̱r thi̱n go̱o̱r kɛ nɛ lɛn canɛ kulɛ nɛn. Nɛnɛ ni yio̱w. Nɛnɛ ni dolar bä rɛy buny bä cieŋ rɛy buny ni kɔn gat jɔ. Wän ji̱ rɛy buny ni yɛn gat ku. Rɛy buny ni bi wä cieŋ kɛ cäŋ ya ku moc kɛ 5, kɛ 1 million. Ɛ rɛy buny ni bi wä cieŋ di thi̱n kɛ jɛ 1 million dollar bɛ ku thuɔɔk bi wä cieŋ kä kɛm. Bɛ ku thuɔɔk 1 million ci ti dhɔr. Ɛn piny inan, ɛn piny inan, piny Wulaŋ inan, diri more than 1 million diri jiɛ thi̱n. Piny Wulaŋ inan. Piny gudɔɔni minan. Diri more than million diri jiɛ thi̱n. Wulaŋ inan, Wulaŋ inan, Wulaŋ inan. Diri more than 1 million diri jiɛ thi̱n. Mi ci rɔ pal piny na mother land. Cäŋ juri ni jɛ ɛn duelu, cäŋ la juri ni jɛ ɛn duelu kɛ 500 dollar a month. Ɛ yiee diri jiɛ million in go̱o̱ri. Ma ji̱ gat Wulaŋ. Ɛ yiee diri jiɛ million in go̱o̱ri. Kä ma lia̱a̱ bɛ dual kɛ yɛ mɔ. Ka li̱w kɛ ba nɛy kɔn nyieny kɛ yɛ la li̱w kɛ. Mi a kɛ dual bac bä li̱w kɛ. Ɛ nɛy di kɔn mi cia kɛ dual mac la li̱w kɛ bä. Ɛ nɛy ti kɔn mi cia kɛ duac mac bä li̱w kɛ cɛr kɛ yɛ. Cia kɛ dual kɛ kɔ tekɛ riɛm ciɛ yɛ. Mä lia̱a̱ bia li̱w ɛ puc kä kɛn bä bikɛ li̱w. Kɔ benɛ kɛn kɛ yɛ ci wä ni yɛn kä kɛ. Dhɔr a dhɔrun ŋa̱c rɛydɛ. Dhɔr a dhɔrun ŋa̱c rɛydɛ. Bia li̱w puc bɛ nääna. Kɛ ko̱r jiöl dɔ̱ŋ dee nääna di kuɔr. Kɛ ko̱r a dɔ̱ŋ mi a wä thi̱n dɔ̱ŋ dee nääna yɛ nɛy di kuɔr a ram naan ci nääna di kuɔr kɛ dɔ̱ŋ dee nääna di kudan jɔk kɛ kudan ŋuan. Cäŋ nɛ gat Israel cikɛ nyieny kɛ naath kɛ mundiɛn nan. Nɛ kɛ ba mundiɛn jiɛk kɛn. Mun ca jiɛk lɔrä. Mun ciɛ jiɛk lɔrä, mun ɛmɛ. Ɛ jɛ ri kulɛ wä thi̱n ja̱a̱ŋ kualɛ mac kɛn kɛ kɔakɛ jɛ kä mac kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣöö mun ca jiɛk lɔrä. Liaak wänä liaak mɛ nɛn jɛ mɔ mi duŋ ti cäŋ nɛ ŋän dɛŋ mɛ ben ŋän dɛ pa̱ny nɛ riaak mɛ dɔ̱ŋ dee li̱w thi̱n riaak liaak mi duŋ ti. Liaak ciɛ wänɛ ca wee ɛ ca kɔ nööŋ nɛy ti mɛnɛ ɛ ca kɔ nɛy ti ca nööŋ nɛy ti kuɔr nɛy ti jiɛn dhiec bakɛ nɛy jiɛn dhiec lakin nɛy ti jiɛn dhiec leny kɛ mun, leny kɛ mun Wulaŋ inan. Dee nööŋ nɛy ti kuɔr leny kɛ mun Wulaŋ inan ɛ kɛn nɛy tɔ. Ca mun Wulaŋ, ca mun Wulaŋ ca dhɛ leny ɛ kɛn. Ca mun Wulaŋ mi duɔth mun gua̱ndɔɔŋnäkiɛn ca leny ɛ kɛn nɛy ti kuɔr. Bum ni mun. Mun ni jɛn bum ni jɛn gaat ma liɛŋ ɛ jɛ gɔaa mun ɛmɛ mun dhɔaarun ɛ bum ni jɛn. La tɛɛr naan ni mun. La tɛɛr naan ni mun. Tɛ gar mi a wä nɛ jɛ mɛr gar raar cɛ lo̱w bi liŋ ni jɛ lɔrä. Cualɛ col, kɔmɛn de cɛ jek. Cɔl rɔ cɛ rɔ gɔrɛ col ŋu. Col bol wala col bol. Dee ca ɛnɛn in ciötdɛ dee na dee wuc. Ko la lo ram mi kun a intimidate. Ca jek in col bol duŋ jek jɛ dee garar kue na intimidate. Cia reply, but ca inɛn ɛ message dɛ. Ca jek ɛ message dɛ, ta go̱rä dɛ message dɛ, ca jek. Dɔŋ nɛn ɛ yɛn, dɔŋ ca inɛn ɛ message dɛ. I don't know why. Dee gara cäŋ lɛ show da lɛ gä ko ram mi ci ri jiɛ jɛn bɛ na bɛ intimidate. Dee gara kɛ show. Ka ɛ jiɛ ŋän bɛ wä go̱rä walɛ mɔ ɛ wä jiɛ bɛ gara cä jɛ jek dɔŋ la nɛn yɛn kä cä yɛ nɛn. Ya jɛn in cɛ jɛ, yes. Ɛ jɛn in nɛ the innocent civilian in Ulang and Nasir, respectively, should not be involved in political differences between SPLM-IO. Ci nyi na SPLM-IO kɛnɛ IG, my friend. Ka yi jɛ comment du cɛ wuc, ka yi jɛ. Giɛr Nyaŋ, ti gɔ̱r kɛn diaal. A cakɛ dee finish bä Giɛr Nyaŋ. Cɛ i̱ bi wuc kɛ ji̱n jok. Cɛ i̱ bi wuc kɛ ji̱n jok. Ji̱n Giɛr Nyaŋ ay ji̱n jok. Ca comment du ca i̱ bi wuc kɛ ji̱n gat jiök kɛ ji̱n jok. Ca comment du ca i̱ bi wuc. Kɛ ŋän gat jiök ni kɛn jiök ca comment ni kɛ la wuɔy ba kulɛ ku yɛn wara. Ba i̱ jiɛ Giɛr Nyaŋ kɛn di cɛ nan. Ba i̱ jiɛ kɛn di cɛ nan. Ba i̱ jiɛ cu diɛn. Jɛn dee lar yɛn nɔ ɛn bia but kɛ mal.